Це Карл Круда та Мартін Ярвоєа. Päev on õhtule jõudnud, oli kaks katset, kogupikkusega 7 kilometrit. Katsed olid üsna kiired ja laiad, kaotusid võitjale 6,7 sekundit ja 9. koht absoluudis. Põhimõtteliselt jäime Karliga päevaga rahule. Homsed katsed on tunduvalt kitsamad ja aeglasemad. Loodame, et ilm ei hakka vingerpuisse mängima ja püsib kuiv, siis on lihtsam rehvi valikut teha ja lihtsam sõita meil esimest rallit neliveduse autol asfaldi peal. Kahju on muidugi ka ex-tiimikaaslasest Martinist, kellel ei läinud täna päev kui paremini. Esimeses kurvis jääre tiis. Õnneks sai jätkata rallit ja homme hakkab rallit.